Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan menggambar burung hantu di Google Slide. Pertama kita klik shape. Nih, kita beri warna oranye tanpa pinggiran, lalu kita copy paste, kita putar. Copy paste, kita putar. Lalu ini kita group, kita kecilkan. Lalu ini kita copy paste, kita letakkan sebelah sini. Setelah itu kita insert shape oval. Kita beri warna ini tanpa pinggiran, lalu kita insert shape hati. Nih, kita putar untuk telinganya, telinga burung hantu. Copy paste, kita putar lagi. Nah, setelah itu kita insert shape oval, kita gambar perutnya. Kita beri warna yang lebih mudah, kita copy paste, kita buat lingkaran untuk matanya. Copy paste, letakkan sebelahnya. Lalu copy paste, kita beri warna putih. Copy paste sebelahnya, kasih warna hitam, kecilkan, letakkan sebelah sini, sebelah sini, kecilkan, beri warna putih, letakkan sebelah sini. Oke. Setelah itu insert shape ini, putar, beri warna nih. Oke, copy paste, paste, paste. Sekarang kita gambar mulutnya segitiga. Kita beri warna oranye, lalu kalau sudah pas kita grup, kita kecilkan, kita pasang mulutnya, lalu kita gambar sayapnya. Oval, beri warna ini tanpa pinggiran,
paste puter copy paste puter. Nah, jadi kan kalau sudah kita bisa kontrol A, lalu grup kita paste. Kalau sudah di grup bisa kita copy paste, lalu kita bisa ungroup lagi. Ini kita bisa putar. Nah, ini kecil kan, ini kita bisa putar ke sana. Oke, lalu kita bisa grup lagi. Sudah grup ya? Oh belum. Oke, maaf ya. Ini hapus dulu aja. Nah, kita bisa buat dua kan, gini maksudnya tadi tuh. Ini dihapus. Nah, ini sayapnya, ini maksudnya ini bisa dibuat terbang. Nah, seperti ini maksudnya tadi. Ini bisa diputar. Nah, gini. Kita grup lagi gitu loh maksudnya tadi tuh ya. Oke. Jadi burungnya yang satu terbang gitu. Ini warnanya bisa diganti guys. Ini warnanya bisa diganti ini. Lalu ini ya warnanya ini bisa diganti ini. Ini juga bisa diganti. Bisa diganti ini. Bisa diganti ini. Nah, jadi deh, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.